Brussels government regulations in order to travel on high-speed intercity trains.